there are teams in Europe, 今ヨーロッパでは top level, トップレベルのチームです。 as CSKA Moscow, チェスカモスクワとか that win the last, not the 2017 EuroLeague. They lost the semi-final this year, but they won 出ましたが、 the 2016去年 edition. 2016年のユーロリーグを優勝した Okay. チェスカモスクワ。 They have two great pick and roll players, ピックアンドロールを非常にうまく使える2人の選手がいます。 Nando De Colo, French player, Milos Teodosic, ミロス・テオドシッチ。 Serbian player, attacking every time pick and roll. でピックアンドロール So 95% of the ア situation タックしてきます。 are with pick and roll. 90% の彼らのオフェンスシステムがピックアンドロールです。 It's enough to change positions of players ポジションチェンジ to change the offense. をすることで、オフェンスを、ポジションチェンジをすることで、アドバンテージを作るようなことは可能です。 So, to simplify, we divide the pick and roll situation 分かりやすくするためにピックアンドロールの状況を in this area, この真ん中のエリアと so between elbows, エルボーの間のこの真ん中のエリア、 okay, here, and we call middle pick and roll, ここをミドルピックアンドロールと呼びます。 okay, and these areas こちらのエリア、 we call side pick and サイ roll, ドピックアンドロールと呼びます。 okay. It's enough to move one player 一人の選手を to see different situation 違う状況に動かしていくということは可能 and で to す。 create different problems to the defense. ディフェンスに対してそういった動きで、プロブレムを作っていく。 Now we talk about middle pick and roll. 今、最初にミッドピックアンドロールの話をしましょう。 You understand that this situation, このシチュエーションの時に if you have a number 4 4番が inside player インサイドの選手です。 with this kind of spacing これぐらいこういったスペーシングで動いた場合、 is one situation. 今説明している一人のプレイヤーを使って動かして、アドバンテージを作るという話になります。 Starting with the same alignment, 同じアライメントからスタートして、 if his number 4 is a shooter もし4番がシュー that ター can shoot, this situation このシチュエーションでは with different spacing 違うスペーシング、違う動きを作り出すことができます。 is another offense. これで全く違うオフェンスになる。 Okay? Because the defense has to move in a different way. ディフェンスが違う方向に動かなきゃいけなくなるからです。 So, there are teams. Yes, only this. Thank you. Now the new trend, now, not really now, the last maybe 4, 5, 今じゃなくて maybe more 多 years. 分4年、5年、もうちょっと昔から始まってるかもしれません。 The trend is to have a number 4 that can shoot. トレンドは4番でシュートができる選手を、たくさん持とうというチームが増えてます。 Okay? To have more spacing, そのため、スペースをたくさん作るためです。 to can use better the guards, ガ that ー have ドがしっかりとアタックできるスペースをキープしたい。 that every year are more athletic and have more skills to penetrate, 毎 to 年 drive. としてもっと技術があってもっと、運動能力が高くてドライブすることができる It's better to have a number 4 that can shoot. ガードが増えているので
そのことを考えても、4番でスリーポイントが打てる。So the defense その方が有利になります。has to follow him, has to be aggressive on him. 外側に彼に対してついていかなければいけないので。So the paint is more open for penetration よりペネトレーションのところ and for the big man. 隙間ができていく。もしくはビッグマンがアタックすることができるというふうに。In fact, as you see, in defense, many teams now switch all. で、皆さんご存知のように、たくさんのチームが今 Because if number 4 is a shooter, sometimes the 5-2 is a shooter. で5番 You も need to switch. スリーポイントを打つことがあるので、スイッチした方が有効だと。As you see, Golden State Warriors in the last series, ゴールデンステー they トウォリアーズ use a 優勝 multiple しましたが、 defensive switching. たくさんのスイッチ They switch with everybody. Also because they have a great athlete, great players. They have Durant, that is a tall guard that can switch against everybody. You know, or a green 選手もスイッチできるグリーンも player like this. But it's a trend. それでも So the trend is to have number 4 shooter. 4番の選手っていうのは外から打てるというふうになっています。 Two different alignments, always pick and roll in the middle. Is like this. 今こういうミッドピックアンドロールのスペーシングもあります。 Or like this. Okay? So as you see, only on pick and roll in the middle, we have a 4 different situations, 今すべて全部ミッドピックアンドロールのシチュエーションですけれども、 only moving one player. 違うシチュエーションになってます。で、この4つともたった1人の選手が場所を Where 変え is る set? 動きを書いてるだけです。 Where I said number 4, 4番がどこにいるのか、 change the alignment, change the offense, and change the defense. それだけで、オフェンスを変えることができるし、それだけでディフェンスの対応が変わってきます。 As well as on pick and roll middle, on pick and roll side, 同じように、サイドのピックアンドロールを見ていきましょう。 it's enough to change チェンジ positions. 1人を変えるだけで、ポジションを1人チェンジするだけで、オフェンスが変わっていきます。 This is one. これがその1つです。 This is another one. もう1つ。 And this is another one again. まだあります。 Also on pick and roll on side, moving one player, the number 4, change the offense. サイドピックアンドロールでも同じことが言えます。1人の選手を変えるだけ、4番の選手の位置を変えるだけで違うオフェンスになります。 Spread out, スプレッドアウト。 pick and roll, number 4 shooter, 4番がシューターだったらこういうポジショニングにもできます。 isolation, アイソレーション。 very, very effective if number 5 can face the basket and shoot. 5番が、バスケット Maybe not 3 points, スリーポイントが打てなくても非常に有効な、 but at least short corner. ショートコーナーからシュートが打てれば、 Okay? 十分このセットアップで、アドバンテージを作れると思います。 Create big problems to the defense that has to rotate. で、どのようにローテーションするかとか、そういうところで、ディフェンス側に If number 4 is more inside player, 4番がよりインサイドの選手であれば、 so he has to play against the defense, ディフェンスに対してプレッシャーをかけることもできます。 against rotations, こういったローテーションが起きたとき、 to duck in. ダックインをここで小さい選手に対してすることができるので、 Okay? プレッシャーをかけることができます。 You need that I show with the players. 選
or you, 見せた方がいいで it's す。 enough もうこの説明だけで to watch the board. We have two more situations 2つ that we use a lot. 我々がよく使う状況がまだあります。 One is this. 1つはこういったスクリーン。 Okay? Especially coming over from an exit for the shooter, シューターのために使うような形になります。 okay? So, and especially against defense that try to force us on the sideline. サイドラインに対して相手を押し込んでこようとするディフェンスに対してこういったオフェンスをよく使います。 And many teams that have a number one that can shoot, 1番で、シュートが打てない but 選 more a penetrator, 手、よりドライブが得意な選手が so the まあ defense, こういうオフェンスを使います。 the defense plan is to run under ディフェンスがアンダーをしてくるようなケース。 the pick. They change the angle of the pick. スクリーンのアングルを変えて We call flat screen 我々はこれをフラットスクリーンと呼びます。 because in this way cannot run under. こうすればアンダーに行きにくいからです。 It's like a back pick. これはなんかほとんどバックスクリーンみたいな角度。 That if you have a number one that can drive 1番でドライブができる and attack the basket, バスケットアタックできる選手がいる場合は strong, 体が強くて this can create an advantage. そういう選手がいる場合は、このフラットスクリーンがアドバンテージを作り出すことができます。 Okay, now we analyze in details the pick and roll situation. それではここから、ピックアンドローの詳細を分析していきましょう。 Do you understand my bad English? No, you speak great English. And you write great English too. So the key word is separation. キーワードはセパレーション、相手との距離です。 More you separate from your defense, ディフェンスからたくさんのセパレーションができれば、 more advantage you have. より多くのアドバンテージがあるというふうに考えています。 Because in offense, オフェンスでは we have the action. アクションがありますね。 The defense has the reaction. ディフェンスというのはいつもリアクションになります。 On this time and this space that we create with the action, we take the advantage. できるだけの距離、セパレーションを作れれば、それだけアドバンテージになるというわけです。 So, very important is to run, to sprint, to set the screen. 大切なのはピックをセットするときにスプリントをしてしっかりセパレーションを作ってスクリーンをかけるということになります。 So we want to fake the opposite direction. 5番の選手というのはピックと逆側にしっかりとフェイクをして To find contact with the defensive body. ディフェンスの体にしっかりとコンタクトをして Okay? To call the ball ボールを欲しがってください。 so that my defense think that I want to play inside. そうすると5番の選手というのは中を守ろうとして When I have contact and I call the コンタクトをしっかりす ball, ること、 I そ change してボールをしっかり呼ぶこと、 direction and speed 方向を変えてフルスプリントでスクリーンに行きます。 and I sprint to screen. 必ずスプリントしてスクリーンに向かってください。 This situation creates one problem. このシチュエーションというのは一つの問題を引き起こすことができます。
that if the ball moves もしボールが動いていれば too early, 早く動きすぎると so when I arrive there, スクリーンが到着したとき I move the screen, スクリーンを動かさなければいけません referees can call offensive foul. そうするとオフェンスファウルの原因になってしまいます So it's very important how we set the screen. 非常に重要なのはどのようにこのスクリーンをセットするのか Because it's a dynamic situation. これは非常にダイナミックな状況になっているので Okay? So we have to use a stop, しっかりとストップをして balance, バランスを取れている状況で okay? To stop the screen 1 second before, less than 1 second before, おそらく1秒前か1秒 I'm in contact with the body of the defense. 1番のディフェンスにコンタクトを起こす1秒前もしくは1秒よりもうちょっと短いかもしれませんその前にしっかりとしたバランスで止まることが大切です My target is the defender of the ball. スクリーナーのターゲットというのはもちろん、So while I'm sprinting and running, スプリントをして I'm looking for the defender. ディフェンダーを必ず見るように指導してください Like football, you know, ボー football, ルと一緒です when they want to stop the running back. ランニングバックを止めたいとき They don't watch the ball. ボールを見る必要はありません They watch the defender. They want to bump him, バンプをしっかりするために okay? は当たる人 They want to screen the body. 必ず体にぶつかってください So I'm running, I stop, 走って in balance, I set the バラ screen. ンスが取れている状況でしっかりとスクリーンをセットする So which is my target? I say that I want to put the buckle of my belt 私のベルトのバックルを on his back pocket. ディフェンダーのお尻のポケットにぶつけるようなイメージで So スクリーンをかけてほしい this is the right angle. これが正しい角度だと思ってください Not like this. この角度ではありません Because on this situation, it can easily run under. もし横のスクリーンになってしまうとアンダーされてしまうからです Okay? This is the right situation. この Maybe 角 with 度 the が with the player, 正しいですちょっと選手来てください I need one guard, 1番の選手の one defender of the guard, 5番の、one big man, ください and defender of big man. 2 on 2. Only 2 on 2. Only 4 players. 選手ブロックに行ってもらって Big man there. こっちだね Ball there. Between elbows. Like this. Okay. この間に置きましょ Defender on the ball. うディフェンスで Okay. しっかり守っていってください So we said, first of all, fake the opposite direction. I want to screen ない there. 方向と I go to the 向か basket. ってくださいこの場合はバスケットに向かいます I try to look contact with him. 必ずディフェンスにコンタクトを起こしてください I can show that I want the ball. でボールが欲しがっているように So he comes with me. 見 Okay? せてください At this moment, そうなると I 自分が sprint 寄ります to set the その screen. 瞬間ディフェンスが反応した Okay? 瞬間にスプリントしてスクリーンをセットいきます Separation ここで is セパレー advantage. ションができてますね Okay? Separation is advantage. これ I が ran. です I ran. More advantage I take, better is for him. セパレーションがあればより大きいアドバンテージになります And then I put my buckle on his back pocket. ベルトのバックルを相手のポケットに Okay? 刺すような感じでいきます Not this, この角度じゃ because he can run under. Can run under. しまいます Okay? So this is the right angle. バック For ポ me. ケットに I run. バックルをぶつけるこれが正しい I have to stop to be strong position in balance. My buckle on his back pocket. バックル Attack. をバックポケットにぶつける If I separate by my defense, 自分のディフェンスがセパレーションを作ることに成功していれば start the advantage for him. もうここでガード And for everybody. アドバンテージができていますそうすると全員他のフロアに立っている選 On that advantage, now we have to attack as a team. Second problem, 手2つ now how we roll. どうやってロールするか Okay?
So when I was young and I was a bad player, horrible player, but I play basketball. 若い時は非常に悪い選手を教えてたので。They teach me only one way. 自分が選手の時すみません。 Screen, move, move, attack, back, okay, and roll. 同じ In this way. 確か教えてもらえませんでした。 So I use only this. で、自分 All my life as player, の仕方しかしてませんでした。 the worst level in Europe, I use like this. Okay? Because the idea, I'm talking about 70s, これは1970年代です。 was to be always open to the ball. いつも、ボールに対してオープンでいなさいというのが当時の考え So set the screen, move the ball, okay, do it, okay. ロールして I never lose from my eyes the ball. このように、ロールをすれば必 This is ず the ボールを advantage. つけることができます。 And it's right. で、これは確かに、理にかなってる。 Now many coaches ですが、 coach a different way. 今のコーチたちは違う Set the screen. 方法で教えています。 Attack, move like this. Okay. フロントチェンジで So for 1 second, you lose the ball, 1秒間おそらく、ボールを but 失います。 you create more で separation. すが、このフットワークの方がよりセパレーションを生み出すことができます。 Do a long step, okay? ロングステップでお願いします。 Okay? Take this advantage. 2つ目、 Okay. このアドバンテージをしっかり取る。 I have more advantage than this. これ This is a short ロ step. ールするより This is a long step. こっちの方がロールをするとショートスタンスなので、ロングスタンスでいけるフロントチェンジの方が絶対にセパレーションができます。 So I believe that both ideas are good. There are situations where I cannot run to set the screen. 走ってスクリーンに行けない状況をちょっとお話ししましょう。 So this one is a dynamic situation. これはダイナミックシチュエーションです。スプリントスクリーンに行ける状況。 But there are situations where the big man is right in position and he cannot move. ビッグマンがもうすでにポジションを取ってて動けない状況というのも出てきます。 Where is my time? Ah, here. Okay. So big man is already there. ビッグマンがもうすでに上に立っている状況。 Okay? So he can take a short advantage. Maybe ショートアドバンテージ maybe with body contact. ボディコンタクトをして just 1 second ちょっと and jump out to screen. それでジャンプアウトしてスクリーンする You know アド about バン this. テージしか取れないかもしれない。 The advantage is short. でこの場合は先ほどと比べてアドバンテージが非常に I'm not coming from here. 遠くから来てるわけではないので、 Okay? So if in this situation is the big man is the picker that create the advantage, もしこの状況 in this situation has to be the dribbler ビッグマンが、アドバンテージを作り出せないので、 that create the situation. こういう状況ではドリブラーがアドバンテージを作る。 So moving the ball with the dribble, ドリブルを使ってしっかりディフェンスを動かす。 pushing the defense under the line of the pick スクリーンがある高さよりも低い位置に押し込んでき to ます。 take the advantage. そうすればアドバンテージを作り出すことができます。 So I have the ball, もしボール I を持っていれ bring ば my defense ボール on the screen. ディフェンスをしっかりとスクリーンに連れていかなければなりません。 Again, please. もう一回お願いします。 Screen, defense, ball, defense. Okay. So, little advantage, go in contact with him, ボディ go コン in タクトをしてちょっと contact, しかア and ドバン jump テー out ジ to を作れ screen. ません。ジャンプアウトしてスクリーンを Little bit. If I'm strong, big body, もし強くて体が maybe I can use my body to take this short ちょっと advantage. したショートアドバンテージを作り出すことはできると思います。 But if he's big like me, 自分みたいに大きければ maybe he stay with me and he follow me. 相手の方が大きければ、フォ So- ローしたアドバンテージがない。 He has to move the ball. なのでボールマンが
がしっかりと dribbling 作れ away, るようにしなければいけない。 dribbling away, 1-2 dribbles, ドリブルワンツー、 bringing the defender under the ball line, ディフェンスを under the screen line, 低い高さよりも低く and attacking. そこからスクリーンを使う。 Okay? So, dynamic situation, advantage, responsibility of the big man, of the picker. ダイナミックシチュエーション、スプリントスクリーンできるシチュエーションでは、責任、セパレーションを作る責任はビッグマンにあります。 Static situation, ですが、スタンディングのような状況、 responsibility of the dribbler. So, you understand that many coaches have one rule. They ask to the ball handler always to try to reject. たくさんのコーチっていうのは、一つのルールを徹底しているところがあります。それはリジェクト、スクリーンをリジェクトすることです。 Yeah. Many coaches ask to him to attack the opposite side. たくさんのコーチが、スクリーンの反対側をアタックしなさいというふうに教えていると思います。 Okay? To force the defense to walk in front of me. ディフェンスが自分の目の前から、いなくなるように、逆サイドをアタックするように指導していると思います。 I heard the clinic of Ettore Messina, エットーレ・メッシーナ、 our national team coach 昔の我々のナショナルチームのヘッドコーチ、 and assistant coach of San Antonio Spurs, 今現在 of Greg Popovich. スパーズでアシスタントコーチをしています。 He told us 彼のクリニックに行った that 時に nobody in NBA falls on one side. どちらかのサイドにこうボールマンを追いやるようなことは NBA で Everybody on the ball, when they want to play like a wall, nose on the ball. ボールマンに対するディフェンスというのは Why? 壁のようにプレーをしなさいというふうに Because offensive guards 彼らが相手の中心にあるように are so strong. 彼らの Are so quick 非常に速くて強くて能力が高い If you put like this or like this ワンサイド決めてしまうと to deny one side or to force on the other side, こちらサイドに行けというようなシフトをしてしまったら they kill you. 簡単に破られてしまう。 They go straight to the basket. もうまっすぐ破られるような状況になってしまうので In Europe, しない。 it's a little bit different. ヨーロッパではちょっと違います。 So we prepare games. We know if players are better with one hand or the other. 試合をするときというのは、どちらの手が相手選手が得意なのかという And ことを sometimes しっかりと考えて準備をします。 teams prepare the game, forcing one player, I don't know, push him always on the left, deny the 選 right, 手っていうのは必ず左に行きなさいというふうに deny the right hand. Okay? In NBA, it's different. NBA はちょっと違うディフェンスの仕方をしてます。 If you try to force Westbrook on one side, ウエストブルックをこちらのサイドに行かせようみたいなことをすると in the time that you moved your feet, 足 is をシ dunking. フトして動かした瞬間もうダンクをされているような感じになります。 Okay? So everybody stay in front of the ball. 必ずボールマンに関しては That's it. フラットに They try to make a wall and 壁 stop の him. ように立つ。そして一対一をしっかり If you 守るよ can. うな考え方をします。 Okay? もしできるなら。 So in this situation, we tell to the handler, ball handler, to attack always the opposite side of the screen. とにかくピックアンドロールの状況ではまず一番最初にボールマンが見なきゃいけないのはリジェクトすること、スクリーンの反対側を攻めるということです。 Okay. Now, what's happened after the pick and roll? ピックアンドロールの後に何が起こるかということを考えていきましょう。We give to the ball handler the 2 dribbles rule. 2-3ドリブルルールというのをボールハンドラーに与えています。 He has 2 dribbles to take a decision. 2回ドリブルをついている間に決断をしなさいというルールです。 So, his target
are, first, まず彼が見なきゃいけないのは、ファウルをもらうことです。So when I start, 一番最初に I know that in 2 dribbles, ピックアンドロールを抜けた後、2ドリブルしてる間に、 I have to choose. これの4つのうちどれかを選ばなければいけないということが分かっていなければなりません。 In which order? First of all, 一番最初、 I'm looking for a foul. まずファウルをもらうことを考えてください。 Hand checking, ハンドチェックとか、 okay? So I start strong on the first 必ず、 step, ファーストステップ on the first dribble, I look for a foul. ファーストドリブルでファウルをもらうようなことをイメージしてください。 From my defender that can use hands or knees, マンがこう手を使ったりとか足を使って守ってるような、 or from the defender of the picker もしくはスクリーナーのディフェンス that is late to show, がショーが遅れているような時は、フ okay? ァウルを狙ってください。 First target. これが一番最初に見なきゃいけないことです。 Second one, 2つ目、 no foul, I want to attack the basket. ファウルじゃなくて Straight to a バ basket. スケットをもう本当にまっすぐにバスケットに向かっていってください。 So I play for myself. 自分のためにプレーするような感じ、ボールマンが自分のためにプレーするような感じです。 Third, 3番目、 I know that I have shooters もし open チームメイトが out of the tree. オープンだっていうふうに分かってたらスリーポイントシューターを探しましょ So in this way, I can involve my teammates. う。こうすれば、我々チームメイトを Okay? 巻き込むことができ So ます。 it's not only an offense, me and the picker. It's not a 2-on-2. It's a 5-on-5 situation. こうなると5対5の状況になります。 Last, 最後 for a jump shot. は自分のジャンプショット。 Why? なん The last is the なんで last. 最後になりますか？ Because jump shot, first of all, なぜなら is the most difficult shot. ジャンプショットというのが一番難しいシュートだからです。 If you watch, all the guard attack the basket and can shoot and dish the ball in the traffic. 例えば Many guys 混雑した状況で、シュート、バスケットをアタックしたりとか、パスを引き出る選手。 are strong enough to shoot with the contact of the big man. ビッグマンとコンタクトをしても体をぶつけてしっかりとフィニッシュができるガード。 Okay? Second, because they are そういうプレーヤーを求めています。 afraid about the defender that coming back to me. もしジャンプシュートをするとスクリーンかけた後後ろから追っかけてくるディフェンスがいるのでジャンプシュートというのはなかなか打てない。 Please. ちょっと中が入っている。 Screen. First target, 一番最初のターゲットは looking for a foul. まずファウルをもらうことを考えよう。 I start strong, he move, 一発 hands, 目の突き出しをしっかりとしてください。 show, he comes late for to show, もしそうが遅 maybe れてるんだったら with his knee, he can make a foul. スクリーナーのディフェンダーの足を狙って If I'm in bonus, I go on the line. I go to the line. 今は右側に行っている状況です。 Second, I want to attack the basket. 2つ目はファウルじゃなければバスケットに向かってアタックしてください。 Attack, アタックして I have the confidence to shoot against big men. ビッグマンに対して、コンタクトしながらでもシュートができ Third. る自信を持ってください。 I know that here there are shooters. 3つ目、シュート Ready. Shooter ready. Out of the tree. Just moving a little bit. One step up, one step down. Ready to shoot. ワンステップダウンしっかりと手を準備してシュートができる準備ができています。 Okay. The last, taking a jump shot here. 最後がジャンプシュートになります。 Because the defender ディフェンスが後ろから来ているので is trailing me. このシュートというのは簡単ではありません。 So I have his contact behind me. I feel his breath on my neck. Okay? And I know 相手のディフェンダーの息遣い And I know 近いかもしれません。 that he can touch me. He can block.
ブロックされるかもしれないし、 he can tip the ball from behind. ドリブルを後ろからディグしてくるかもしれないし、 So that one is the less easy situation. なので一番難しい状況、一番簡単ではない状況 Sincerely, there are not so many players がジャンプ able to take a jump shot in the traffic. ジャンプシュートというのは難しい。 There are many players that can hit the three behind the screen. 3つ目の理由はやはりかなり混雑した状況で They can attack the basket. They can dish the ball, pocket pass inside to the big man, alley hoop, 出すこともできるし、アリウープも dish 出すこと to も the shooters. シュートを、パスを、Not so many players can jump shot. So, which situation we can find? First, this is a more used situation こちらの方がより使われているような状況になります。 because, as we told before, 先ほどお話ししたように there are many players that can hit the three behind the screen. スクリーンの後ろから、スリーポイントシュートを打つことができる選手もたくさんいるから Okay? So, everybody want to stay over the screen. なので今ディフェンスというのはスクリーンの上にステイしようとしているケースが多い。 80% ほぼ run 80% over, ケースでは 20% お run そらく under. ボールスクリーンに対してオーバーで守ってくるでしょう。そして残りの 20% はアンダーで守ってくる。 So personally, I have a rule in defense. 個人的にはディフェンスのルール I で tell は to my defender 自分のディフェンダーに対して that は you can run under only on the first pick and roll early in transition and only の最初の方に起こる、ピックアンドロールの1回目だけアンダーしていいというルールを out of the three-point range. でそれもそのスクリーンがピックアンドロールの違いますスリーポイントラインの外で起きたケースだ In that situation, you can run under. だけ1回だけアンダーしていい All the other situation, you have to stay with the shooter, close the distance, 他 and の run 全 within. てのシチュエーションでは and push to the screen. オーバー So the target of this defender is to run here. 必ずディフェンスはボールマンプレッ Second, シャーをかけてスクリーンの上を通るというルールを作ってます not all the big men are so quick enough to show. で、スクリーナーのディフェンスっていうのは、ショーするスピードが So many teams たくさんのチームが choose to contain, to stay flat, to drop. でコンテインとかドロップとか言われるような They こ prefer とがあります to have the big man inside, ビッグマンをそのまま okay, 下で to protect the paint, to protect the basket. でバスケットとペイントを守る So ために this 使う player ことが多いです denied the three. This player contest the layup. このボールマンのディフェンスがスリーポイントを止めて、5番のディフェンスが、レイアップを止めるというような考え方になります。 As you see, they denied the two best options. そう Attack す the ると basket, 先ほどリストした、Three- 2つの three-point shot トップオプションがなくなります。スリーポイントシュートがなくなる。あとはアタック・ザ・バスケットのオプションもなくなります。 what they leave to us. They leave 残りは何があるのか。 the jump shot. そうすると先ほど最後のオプションだったジャンプ As we ショットが told before, the jump shot is the more difficult shot. ジャンプショットが一番難しいショットだという話はしました。そのショットを、打たなければならないという状況を作ってくるディフェンスが多いです。Versus flat, the idea is my advantage is behind me. スクリーナーにとって、フラットスクリーンをしたときに考えなきゃいけないのは自分のアドバンテージというのはそのスクリーナーの背中にある後ろにあるということです。We move like a clock. 時計のような形で動きます。Defense flat, ディフェンスがフラットで the advantage is behind me. アドバンテージというのは後ろにあると思ってください。ボールの So, 後ろです。 runner has to be always
between his man and the basket. ボールマンというのはいつも自分のマークマンとバスケットの間にいるようなイメージでいてください。I want to be always in this area, as we told before, 先ほどちょっとお話ししましたが、 for a pocket pass, for an alley hoop, for a hook pass. Okay? And I know when I find a flat defense that my advantage is moving behind me. You set the screen? Pick the ball. Okay, thank you. Okay. He closed the distance. He want to run over, go. He stay flat. He contain the penetration. Attack him. You are a little bit late. Okay, right. Push him inside. You stop the penetration. So, stop. Roller always between his man and the basket. This area. So I have to roll quick and deep. Quick and deep. For a pocket pass, okay, for an alley hoop, okay, this situation. And then he knows that advantage if they flat. I'm like this or like this, open to the ball. But anyway, ready, dish the ball to recover and contest. So pass there. So the advantage is not here. Advantage is behind me. Okay? Because his defense created again the situation. Little bit like this. Okay. Screen. I'm his defender. Maybe I'm bumping. Many teams bump with this man. Okay? Or if I'm here, many teams help with the last man. So when I attack, I know that he moves a little bit behind me. Attack. I have to be ready. As we told before, number 4 can shoot. Okay? We want to create a 2-on-1 situation. So, against flat, hook pass, number 4, first option, shoot. Second option, extra pass. If I have no corner, go away. Pass me the ball. Pick and roll again. You go there, you go. We have 2 players there. I'm alone here. Okay, I go back. Hook pass, shoot, or attack the closeout. Or inside ball. So, against flat defense, watch behind you. Second option. 2つ目のオプションです。Show. Help and recover. そうです。ヘルプ&リカバーのシチュエーションを考えていきましょう。Now, the pass is ahead. パスはハードショーに関しては I have to advance the ball. 前にボールを So if before against flat I watch behind, I know that behind there's somebody open. 後ろが絶対空いてくるというのを Now against show, ハードショーに関しては I know that I have to advance the ball. ボール
ないということを覚えてください。 So his defense can run over or run third position. ここはオーバーしたりアンダーしてくることがあります。ボールマンのディフェンス。 Doesn't matter. ここは関係ないです。オーバーされようがアンダーされようが関係ない This player can show 1 or 2 steps. スクリーナーのディフェンダーはワンステップ、ツーステップで勝負してきます。 Aggressive with the right 来 angle. ると思います。 With the right angle. 正しい角度でしっかりと So he stops me. なのでボールマンというのは前に進むことができない。 First rule, don't stop the dribble. まずは、それでも止まってほしくない。ドリブラーは But use the dribble away. ドリブルをアウェイしてショーディフェンスを避けてください。 You want that the show follow you. ショーを引っ張って連れて行きたい。 So when he rolls quick and deep, ここがもし早くディープ、クイック&ディープのロールをした場合、 remember, separation 思い出してください。 is the advantage. セパレーションというのがアドバンテージになります。 More his defender comes out with me, ディフェンスをしっかりとボールマンが引っ張ることができればできるほど more distance he has to recover, クイック&ディープで飛び込んだスクリーナーに戻る距離が長くなります。 more separation we have, より多くのセパレーションがあれば more advantage we より take. 多くのアドバンテージを得ることができます。 So we need to improve the passing angle パスアングルを向上させるためにウィングの選手、他の選手上がってこなければいけない。 and move the ball quickly そしてボールをできるだけ早く動かしてください。 away from the help ヘルプから勝したディフェンスからできるだけ to 早く create a situation パスをしていきたい。 of 4 against 3そうすれば4対3を攻めるような状況を作ることができます。 and force the big man to a big run to get back. で、ビッグマンが勝したビッグマンが戻る、長い距離を戻るような状況を作ります。 So we have to use triangles. トライアングルを使うようなイメージです。 Okay, like this, extra passes. We are 4 against 3. ピックアンドロールのシチュエーションだけ説明。 Now you show me. Okay, you show very aggressive. Okay, this is good. これです、これです。 Don't stop the dribble. ドリブ Dribble ルを止め away. ないでドリブルアウェイを必ず Watching the baseline. そしてベースラ I イン have to see 4 players. I have 4 teammates. The screener, rolling quick and 見 deep. なきゃいけないのはスクリーナーは Put your head under the basket. 飛び込みます。 Here, watch ここで見てください。ボールをしっかり how long is run. このセパレーションの距離を見てください。 Separation is very big. 非常に長いセパレーションを作ることができています。 Now I need the 3 attacker. 3人 Attack. アタッカーください。オフェンス3人くだ 3 さい。 offensive players. 1, 2, and 3. 1、2、3人。4番の方がいいかな。4番こっちください。 As you want. So to cover the paint, somebody has to move. このダイブを守るために、ペイントを守るためには誰か They have to rotate. 守らなければいけません。 If they don't rotate, we go inside. もしタルを守ってないんだったらもちろん中に入れます。 Okay? So he has to shorten up, pass it with 2 steps. この 1, 2 steps. 2 steps. 2 steps. Just 2 steps. Okay? To give him passing lines. So remember, against flat, look behind. Against show, look ahead. These triangles, このトライアングルです。 go inside. 中入れてください。 Okay, extra pass. エクストラパスキックを。そして Okay, I move from here, dribbling away. I don't stop. He has to follow me. Move, boom, triangles. We are 4 against 3. More or less, same situation against trap. トラップも同じような状況になります。 So the trap is a more and more aggressive show. トラップはよりアグレッシブなショーだと思ってください。 So the idea is the same. 考え方は一緒です。 They want to trap me, very aggressive. はい、非常にアグレッシブにトラップに来ます。 Push me to the half-court line. ハーフコートラインに向かっ
ってどんどん押し合ってくるでしょう。 So maybe are not enough 2 steps. 2ステップでは十分じゃないかもしれない、トラップに対しては。 I have to move more. もっと長い距離を、ウィングの選手は上がってこなければいけません。 Right distance. Right distance これぐらいの距離感。 to have passing lines. そうすればパスコースというのを確保できると思います。 But if I don't stop the dribble, でもそれ I は don't- 絶対にドリブルを止めてはいけない。ボールマンはドリブルを止めてはいけない。 I dribble away ドリブルアウェイをして and I stay under control でボールを失わないようにしっかりと and my teammates plays with me 2人の選手をしっかりと引きつけてください。 and give me good passing lines, でパスラインをしっかりと作れるようにボールマンは。 I kill them. で、5番の選手はダイブです。 Okay? 大丈夫ですか？ So, another 2 situations 他にもう2つシチュエーションがあります。 No, yes. Versus trap. これもトラップです。 Very important. 非常に重要なのは Maybe not at the first time that you find the trap. 一番最初にトラップだというふうには分からないかもしれ Because, ない。 you know, when the defense start to be aggressive なぜなら相手がアグレッシブになって and coaches ask to change the attitude because they want a team more aggressive and they ask to trap. 選手をもっとアグレッシブにさせるためにトラップに行けと指示するかもしれません。 I don't know, many teams use colors. たくさんのチームがディフェンスの名前を I don't know. If I want to play flat, I call yellow. もしフラットだったらイエローって呼ぶコーチが多いと思います。 If I want to play show, I call blue. ショーだったら例えばブルーとか If we want to trap, because we want to change the ト game, ラップがなんかWe call red. 流れを変えていきたい時なので、レッド so everybody say red, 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 red. 叫びながらトラップするようなチーム So があ at る the と思います。 first time, everybody is very aggressive. で一番最初トラップの一発目っていうのは非常にアグレッシブに来るはずです。 But at the second one, でも at the third one, 3回目 maybe they'll be late. そうなると誰かがちょっと遅れたりとか Maybe I'm more ready. So で I can オフェンス split. 側がより準備ができてる。 So this is a solution you can see. なので、これからそれに対する解決策をいくつか見せていきます。トラップに対する解決策です。 They trap. トラップをしてきます。 One time, I can split the pick. で1回目っていうのはもしかしたら、スプリットすることができるかもしれません。 Changing hand, クロスオーバーとかして attacking to the basket. そのまんま、バスケットに対してアタックします。 You know, not 3 times on 3. Because if you split 3 times on 3, it means that the defense is not a good defense. 3回連続スプリットできるんだ We are thinking about a good defense. ってことなので Okay? 今は、準備としてはしっかりいいディフェンスに対して準備をしなきゃいけない。スプリットっていうのは想像できるもんじゃないと思います。 Second, remember, here we have the trap. 今トラップ来てます。 Here is our big man. After all, ビッグマンロールした後になります。 we shorten our passes. パスコースを短くするためにみんなが詰めてきますね。 Okay? We move the ball here. ボールを動かしました。 Remember to play the high post on weak side. ウィークサイドからハイポストに飛び込むということもオプションとして持つことができます。 To attack 2 versus 1. ここでの2対1を作るためにハイポストフラッシュ、逆サイドからのハイポストフラッシュです。 Or, remember,
that sometimes the defense, to be more and more aggressive, they run the trap too early, 相手が before the screen. スクリーンが起きる前にアグレッシブにトラップしたいので飛びかかってくる場合があります。 I'm running to screen, my defender is with me, ディフェンススクリーンをセットです。 okay? He's so aggressive ディフェンダーが非常にアグレッシブな that の he で、 anticipates もう先 the 読みを trap. してトラップをして、 So I have no to screen. だから Don't もう set the スクリ screen ーンをセットする必要がないので、そのまんま and go to directly to the basket. Okay? So if he's out too early, I 相手が don't 先読み screen, して飛び込むようであ I れば、 don't screen, スクリーンをかけずにそのまま飛び込むということもオプションとして考えることができます。 and they run to the basket. If they switch, スイッチをしました。 we create the problem that they have a big ここですでに問題が起きている。 guarding a guard ビッグマ and ン the がガー guard ドを守っている。 against the big man rolling. ガードがロールするビッグマンを守っているというような問題が So すでに起きています。 first idea is not to run here, 一番最初に考えなきゃいけないのは、 because こちらに if you 走 run ることじゃないです。 they can switch in three. ビッグマンがもしここまで走ってしまうと3番とスイッチすることができるからです。 And not a center, but maybe this is 4, もしかしたら4番かもしれない。 and mismatch is less dangerous. で、ミスマッチが、あまりアドバンテージがない状況 So we ask to the player to roll diagonal. なので、スイッチに対してはロールをダイアグナルに、 So ボールサイドに飛び込むように指示します。 we force defense to long helps. こうすると、ディフェンスからの距離が長くな It's る。 not easy for this player run from this side to guard the 5, ヘルプサイドの選手がここを And for this player, スイッチすることが難しい。 from here to recover here. ここのカバーが非常に長くなる。 Always the idea of separation is the advantage. セパレーションがアドバンテージになるという先ほどの話に戻ります。スイッチに対してはローラーはボールサイドのブロックの方に飛び込むように指示してください。 Okay. When big man is on the ball, ビッグマンが、ボールについているような状 I 況。 don't know, we have 5 against 1, 5番が1番についている状況。 and we have 5 inside. 5番が今インサイドにいます。 Against 1, 1番がまだついている状況だとします。 better. Maybe against 3, もしかしたら3番と Because they かも rotate. しれません。 they rotate, and maybe 1 is 逆サイドか here. らローテーションして We have 4 here, 1番、4番、3番とかこういう状況になってるかもしれない。 okay? 4番 And here we have 2. にしましょう。 So maybe they rotate number 3. まあこういうふうにローテーション Anyway, we have an advantage. どちら A にしても mismatch. ミスマッチというアドバンテージができています。 So, the idea is play with the clock. 考え方としては時間との戦いになります。 How many seconds you have to play? 何秒かけてプレーできる。 Because if you have the time to go in and out, 時間があって look to go inside. アウトサイドに行く時間があるんだったら So ボールの中に行くべきです。 attack this まずは mismatch. ミスマッチを狙うというのが時間があるならばファーストオプションで But if you have 3 or 4 seconds, 3秒4秒しかないのであれば you have to attack this way. こちらのミスマッチを攻めるべきです。 There are coaches, they don't want to attack inside. 今インサイドのミスマッチを攻めたくない。 First of 非 all, 常に多いです。 because his best player is the guard. なぜならガードが So they want he attack. だからです。なのでいつもミスマッチがあるんだったらベストプレーヤーを Second, アタックしたい。 because many times they are afraid of offensive fall. How many times, guys, you see big men against the guard say, hey, pass me, pass me, pass me, pass, boom, offensive fall. オフェンスファウルを取られるようなシチュエーションを皆さんも見たことがあるはずです。
because he's big, he wants to show himself. ボールをよこせよこせとアピールするので、 As can see the teammate, see the referee. まあ審判に聞いてもいいし、 So many coaches, they そうい don't う場合が want よくあります。なので、 they don't want this, ここのミスマッチを攻めたくないコーチが多 or いです。 they want this after one extra pass. もしくはボールを展開、エキストラパスしてから中を狙うというコーチも多い。 But if you have no time, number 5 has to take position under the basket, out of the 時間 paint, がなくて自分にボールが来ないんであれ like ば、 here or here, どちらか、バスケットの裏側に回って and we ペ attack イントの外にいてください。 this situation. そしてここのミスマッチを攻めるような状況 We になり want ます to attack this advantage. 時間がないときはここを狙います。 How? どうやって狙っていくか。Thank you. Two ideas. It's very アイ simple. デアがあります。スペーシング。 Big man is in trouble with lateral movement. ビッグマンというのは横の動きに弱い。 So, one idea なので一つのアイデアは is, which is my best hand, どっちがベ right? ストハンドか。 Okay. ボールマンの I attack left, アタック。例えば右手が得意な選手は I force him to move, アタックして I change direction, and attack straight the basket with the right. 自分の得意な手の方で攻める。 Okay? 左に寄せて右手の人、右利きの人は右で攻める。 Now there are many players, as Milos Teodosic, ミロス・テオドシッチとか as the black guy of Fenerbahce, フェネルバフチェのブラックガイ、 Dixon, ディクソン、 Bobby Dixon, ボビー・ディクソンです。 that are great for step back. ステップバックが So they attack one dribble, they create the separation, the big man go back, he's slower, boom, フルバックしてシュ and ートを決める sometimes ことが 3-point shot. でスリーポイントすら決めきれる選手 It's が not an easy shot. それは簡単なシュートではないんですけれども、 So if you have that confidence, this is one idea to attack. もしそういう Force 選 him 手がいなけ to れば lateral movement, attack in the other しっかり direction. 振ってそれからアタックするというのが一つのアイデアになります。 Second idea, もう一つのアイデアは we call boomerang pass. ブーメランパス。 So you know boomerang? ブーメランをご存知ですか？ Australian, オーストラリアの they send and the ball and he get back. 戻ってきます。 Okay? So they switch. スイッチをしま This し is た。 5. 5番がい I'm ます。 1. 1番 My teammates give a passing line. パッシングレーンを作るようにチームメートは詰めてきます。 I move the ball. ボールを動かし He て passed me the ball back. Boomerang. Go and get back. パスをしたらすぐ戻ってくるような感じです。なぜか Because unconscious, the defense, when you pass away the ball, パスをもし自分から Think, oh. 離れたらどうしてもリ the ラックス danger is over. 自分の危険な I ところに relax. なのでちょっと I make one step back. なので5番の選手はワンステップ So when the ball comes back, ボールがすぐカムバックしてきた I have ら more advantage to attack him. よりアドバンテージが大きくなっている。 So play with the clock. 時間を考えて If you can go inside and outside, 時間があるんだった Run らイ it. ンサイドにあってそこからアウトサイドのキックアウトを狙います。 if you cannot attack もし時 the 間 big がな man, いんだったらスモールがビッグマンをアタックしましょ if you attack the big man う。ビッグマンをアタック and し you ないんだったら can take a step back shot, ステップバックを Do す it. るとできるんだったら全然構わないです。 if you 得意な cannot ステップバックしてください。 force him to move, もしそういうシュートが得意じゃないんだったら横に動かすということを強調してください。 if I have 3-4 seconds more, pass, boomerang, attack. Screening with 4. 4番でスクリーンする状況だけちょっとだけお話しさせてください。 Not many changes, たくさんのことが変わるわけではない。 but it's important ですが that you take care 重要なのは to the different spacing. スペーシングが変わるということをしっかりと整理しておく Because if ことな
is a shooter, 4番が例えばシューターだとしましょ we want to pop. う。シューターだったらポップをしたい。 Okay? So number 5 has to duck in and to play against his defense ダックインをして自分のマークマンに対してプレーをします。 to deny rotations. Duck in, 例えばこういうスペーシングも考えられます。 play against rotation. で、ローテーションに対してプレーをするというような考え方です。 If number 4 it pops 4番がポップしてbecause he's a shooter. シュートができるので、ローテーションが起きたら5番がそれに合わせてプレーしていく。 So there are many teams たくさんのチームが last things that they want to force this situation. こういった状況を作り出したいというふうに考えてこのようなプレーをしてくることもあり So ます。 first of all, they set a screen between 5 and 4. 一番最初4番と5番でスクリーンを掛け合う。 Defense, switch. スイッチしますね。 So we have one more advantage もう一つアドバンテージがスクリーンの前に起きてい that るような状況 when を作っています。 number 4 screen the ball, 4番がスクリーンをかける。 there's more separation and ここにはセパレー his ション defender is 5. ディフェンスが違う。 So a big man is lower. Okay? なので5番の選手がついていれ And ば if I pop, ポップをするとより遅くなる。 if ディフェ they ンスが if they switch, もしスイッチをしたら my teammates attack number 5. 自分の Better. チームメイトは1番の選手が5番をアタックするということができます。 If they don't switch, もしスイッチしなければ he's late, he's big, he's low, I can attack ピックアンドポップに遅れるはず the です。 closeout, なのでクローズアウトの状況をアタックす I ること can がで watch きる。 inside the mismatch 5もし against くは 4. 3つ目のオプションはポップから中のミスマッチの状況を狙うということもできると思います。